Ev der gundê Alcanya ye, girêdayî Hezexa. Xwedê cehda me Beysê çima bûrtî çar sala. Cehda me çêkirin wilo çawa ji te re bêjim binê wê çêkiriniye sifatê şebika vê tê de 10 roja de hemû çi xira bû. Hûn ê halê wê dibînin yanî li ber çava hûn ê tê de çin û tên çikurê wê derê wê. Orenciyê me hene tê de razîl dibin. Îşê 10 deqa du saeta birê de dimênin. Nexweşik li vî gundî çê bê pîrek dixum bike heta bûye diçê yanî artık evê dersin birê de dixum dike yanî. Gelek yanî em mexdûr in. Hûn ê halê gundê bî 40 xanî 40 mal tê hel vê derê. Hûn ê halê wê dibînin ne ava wê heye. Meelmê me tên sala dî tay nexwe dikin diçin orencê me pê de razîl dibin. Îşê 6 kîlometre em 6 deqa de çin yê bûyî 2 saet. Em dixwazin dikî lê dewletê li me bine xweyî em jî gund in. Hûn ê halê gundê me dibînin em dixwazin cehda me çêkin ji bo wî Xwedê. Feqîrî nexweşik çêbê ambulans tê em dibine pêşiya û nayê nabê. Wî qasî wilo halik çêbû em gund berdin artık. Şu an Cizre'den geliyorum. Cizre ile Elcani arası 25 kilometre yoldur. Elcani'nin yolu 6 kilometredir. Şu an tamı tamına 50 dakikadır yoldayım. Yani bizim yolumuz gerçekten çok berbat olmuş. Gelemez haldeyiz. Hemen hemen ayda 5-6 bin lira para bu arabaların tamirine veriyoruz. Arabalar dökülüyor, hurdaya çevriliyor. Yani geçen de mesela gazetede gördük, Gabar Dağı'nda mesela 40 köy yeniden inşa ediliyor. Yani devletimiz habire onlara sesleniyor. Diyor gelin köylerinizi inşa edelim. Bizim de köyümüz var. Bizim köyümüz 40 hanedir. Yani buradan nereden baksan 40 araçtan fazla araç var burada. Her günde gidip gelenler var. Hastamız var. Ondan sonra öğrencilerimiz var. Başka köylerden bizim okula gelenler var, öğretmenlerimiz var. Bunu çok zorluk çekiyorlar. Yani artık gerçekten bıkmışlar, gelemez haldeler. Taziyelerimiz oluyor, ondan sonra hastalarımız oluyor. Kadın var, yaşlı var. Yani bunu yetkililerimize seslenmek istiyoruz. Yetkililerimiz, büyüklerimiz buna bir an önce el atmalarını istiyoruz. Onlardan ricamızdır. Xudes nuhuş ciziretim gübre bor gibi açım yalas köyü. Gübre xwe min nêzîkê sê çar dora bor gibi araba min zehf pir dêşe rêyo ve zehf rêyo wê nexweş e. Em dixwazin hûn vê rê he bir an önce hûn dest bavjinê hûn tiştek spehî çêkin û bila xêra hebe. Xwedê erebê me yazixin Xwedê wekîle gübre nû min bor kirî min birî ji ware. Hûn welê bizan be hingî araba me êşa deymiş nekir min ev gübre he bir ev malê henê min ji ware bir. Bica em hêvî rica dikin hûn vê rê hûn bir an önce hûn çêkin û em ê gelek memnûn min şewe. Û ez îşê genim û ce û gübre û dero dikim. Ez salê çi newim vê dê ez salê belkû 10 cara 15 cara ji ware genim tênim gübre tînim ce tînim. Bica ez gelek vê rê de em mexdûr dibin. Wextê em tên serê vê rê, serê vê köşe ewlî heta em bijin em ê bikin gund kezebe me diqetê. Em bijin xwezî em ji vê dê çûbin heta Misêbînê bila ne ji Cizîrê heta vê dê ba. Welê em pê mexdûr.